Opowiadanie wigilijny sen. Obudziłam się wcześnie. Zbyt wcześnie, by wyjść od razu z łóżka. Zamknęłam więc z powrotem oczy i zaczęłam marzyć. Wyobraziłam sobie, że jestem znów małą, ufną dziewczynką, dla której świat jest prosty, otwarty i przyjazny. Jak dobry tatuś. Nie muszę się niczego obawiać, przed niczym zabezpieczać i od niczego uciekać. Świat jest mój i dla mnie. Tak. Niebo nade mną jest niebiesiutkie jak ta kredka, co leżała na dnie szuflady. Na tym słodkim błękicie wiszą białe chmurki, wypełnione po brzegi blaskiem słońca. Jaśnieją tym blaskiem i radością, którą pulsuje wszystko wokoło. Drzewa, domy, ulice i ludzie. Radością życia po prostu. Tak naturalnie, swobodnie i beztrosko mój świat oddycha radością. Schodzę powoli ze schodów. Pierwszy haust mroźnego powietrza jest dusząco ostry, ale smakuje niesamowicie. Lubię to zimowe oddychanie. Rześkie powietrze ożywia i wypełnia mnie dziwną energią. Bardzo pragnę życia i tego nowego dnia, który właśnie się obudził. Mam apetyt na wszystko, co mi przyniesie. Na wszystko. Z ciekawością i niecierpliwie czekam na każdą następną chwilę. Czuję taki przyjemny niepokój, który nie pozwala mi zostać na miejscu. Niesie mnie przed siebie na przełaj, do przodu. Ale jest pięknie. Świeży śnieg pokrył wszystko. Blask słońca przegląda się teraz w jego błyszczącym tysiącami brylantów puchu. Wrażenie, które wywołuje, przenika mnie całą na wskroś. Bajeczne połączenie miękkości i delikatności z ostrym blaskiem. Pobudza i jednocześnie łagodzi. Jak mamusia, która obudzi cię rano skutecznie, ale najpiękniej, jak to możliwe. Szron dokończył dzieła. Wyrzeźbił każdy detal, najmniejszy nawet wykrętas, i podkreślił wyraźnie. Jak artysta. Jest idealnie. Czuję wypełniające mnie życie. Czuję, jak mocno pulsuje w moim ciele krew, a dusza rwie się do czegoś, czego jeszcze nie rozumie, ale tego najmocniej pragnie. Idę przed siebie. Jest cicho. Cudownie cicho. Stawiam stopy na dziewiczo czystym, jaśniejącym śniegu. Moje kroki chrzęszczą głośno, jakby były najistotniejszą częścią otaczającej mnie rzeczywistości. Jestem jej sednem. Wszystko, co widzę, jest dla mnie. Czuję to mocno. Mam świat dla siebie, a całe życie u stóp. Każdy kolejny krok przybliża mnie do tego, co już czuję, a jeszcze nie rozumiem. Patrzę w twarze napotkanych po drodze ludzi. Znam ich dobrze. Uśmiechają się do mnie z taką samą radością, którą ja mam głęboko w sobie. Wiem, że czują tak jak ja. Jestem wśród nich bezpieczna, swobodna i wolna. Jak wiatr, co biegnie tam, gdzie go woła jego własny zew. Mogłabym tak iść w nieskończoność. Cudownie jest. Teraz idę przez zimowy sad. Pokryte grubym szronem konary drzew wypełniają przestrzeń tysiącem gestów. Mówią do mnie. Rozumiem je. Opowiadają mi swoją historię.
Sad nagle urywa się i przemienia w stromą płaszczyznę zaśnieżonego pola. W dole, pomiędzy małymi drzewkami młodego zagajnika, uwija się znajoma postać. Wiedziałam, jest tutaj. Teraz biegnę już z górki do naszego zagajnika z iglakami. Nogi nie są w stanie zwolnić biegu. Grawitacja? A może nie tylko? Tak, kocham go całą sobą. Mój poczciwy i niesamowity tato. A co ty tu robisz, odrostku? Czemu nie pomagasz mamie? Przestań, tato. Którą wybrałeś? Pokaż. Nie darzy mi się to ścinanie dzisiaj. Podchodząc bliżej, zauważyłam czerwień na śniegu. Co się stało? Pokaż. Czuję, jak krew uderza mi do głowy. Owinięty mocno zakrwawioną chusteczką palec wygląda strasznie. Oj, tato, znowu? Ty to masz pecha. Bardzo? Do wesela się zagoi, odpowiedział mi z lekceważącym problem uśmiechem. Zawsze tak mówił, jak coś mu się stało. Chodźmy już do domu, pomogę ci, poprosiłam. Czekaj, popatrz, jak tu ładnie. Rośnie nam młody las, co? Będzie tu fajnie za parę lat. Zobaczysz. Uśmiechnęłam się do niego. Wszystko, co robi, robi z myślą o przyszłości. Taki już jest. Boże, jak ja go kocham. Nie umiem mu tego powiedzieć, ale mam nadzieję, że on to wie. Przytulił mnie mocno i całując w czubek głowy szepnął: piękny dziś dzień. Chce się żyć. Kupiłem nowe światełka i jeszcze coś, ale o tym potem. I uśmiechnął się tym swoim uśmiechem, od którego topi się lodowiec arktyczny. Każda chwila z nim jest magiczna. Nie wiem, jak on to robi, ale zawsze tak jest. Zawsze. Biorę go pod rękę i wtulam się w jego ramię. Idziemy tak powoli. Tato z choinką pod pachą z jednej strony, a ze mną przyklejoną do niego z drugiej. Moja kochana opoka. Bez niego nie zniosłabym ciągłych upokorzeń i pogardy mamy. Jezu, jak to straszliwie boli. Jak jest? Pyta konspiracyjnie. Mama, wiesz, nie da się, nie mogę. Dasz radę. Ona cię kocha, odrostku, tylko taka już jest. Wiesz, musicie jakoś ze sobą żyć. Tato, ja nie mogę tak. Nie daję już rady, naprawdę. Przecież jestem. Wszystko się ułoży, zobaczysz. Pochwaliła cię przecież za ciastka. No. I znowu ten uśmiech. I te roziskrzone, szczęśliwe, brązowe jego oczy z jedną iskierką smutku, które zawsze widzę, kiedy mi źle i smutno. Zrobię dla nich wszystko. Nawet wmówię sobie, że mama mnie kocha. Choć tak strasznie, boleśnie czuję, że nie. Tato potrzebuje wierzyć, że jest dobrze. To dla niego bardzo ważne. Bardzo. Jutro Wigilia, mój mały odrostku. Kolejna Wigilia, zamyśla się. Po chwili zaczyna cicho nucić swoją ukochaną kolędę. Do szopy, hej pasterze, do szopy wszyscy wraz. Syn Boży w żłobie leży, więc spieszmy, póki czas. I teraz już pełnym głosem, z wyraźną przyjemnością śpiewa, patrząc na mnie. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie szmu,
Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Chcę zaśpiewać dalej razem z nim, ale zniknął mi. Zniknął. Otwieram oczy. W uszach dźwięczy mi jeszcze jego mocny głos. Czuję jeszcze jego zapach. Mój policzek jest jeszcze ciepły od jego ramienia. W dłoni mam jego dłoń, ciągle ją czuję. Nie budźcie go ze snu, zabrzmiało mi jeszcze w głowie. Tak, tato, jutro Wigilia, już 30. Wigilia bez ciebie. Co ja mówię? Jak bez ciebie? Czuję przecież twoje ciepło, głos, zapach i miłość. Tak mocno to czuję w sobie. To wszystko jest prawdziwe, realne, żywe. Już wiem. Teraz już dobrze wiem, że przez cały ten czas byłeś blisko. Nie było świąt bez ciebie. Nie było. Zawsze będziesz blisko mnie. Nie może być inaczej. Spojrzałam w okno. Jest piękny, słoneczny, zimowy dzień. Słońce ciągle przegląda się w świeżym śniegu. Jutro kolejna Wigilia i imieniny taty. Tym razem nie będę na pewno płakać. Ciągle brzmi we mnie jego głos. Nie budźcie go ze snu. Wiem, że jest ze mną. Mocno to czuję. Dziękuję.